Partner, tangunyan Miyerkules, tabang medical kitangunyan. Duwang istorya na naman in pagtaunin pag-asa asin paghatod ning tabang an sa tuyang ihahatod gunya na pagkaldaw. Digdi lang yan sa programa kan Ako Bicol Party List tabang ora mismo na dinisenyo ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon para makaabot direktamente ora mismo sa mga kababayan tang Bicolano ang pag-alalay asin pagtabang kan AKB. Katabang na. Kasurog pa partner, pag nahiling mo na an sa imong magurang partner igwanin kamatean, ano an sa imo partner na namamatean man? Kung nailing ko kuta na ang kapamilya ko or barkada ko na may kamatian na maugma, may taiba man ang Iba-iba kamatian. partner and feeling, Pero syempre. kung kamatian na maraot, mamundo ako. Kamatean dahil igwa partner nin helang. Ay, mamundo ako. Pero kung Ayan. nailing ko ang kamatian in maugma, ay happy ako. Oo. Pero pag kamatian, hilang, mamundo. Lalo na partner kun sa imong magurang. Yes, Partner alright. duman kaya partner sa sarong lugar partner igwang namidbidan ang sa tuyang medical team. Arog ka ni partner ang labi-labing na mamatean kan sarong aki. Hulita nagahadit siya partner para sa iyang ina na igwanin helang. Apat na beses na inatake ning stroke. Hagad ka ni partner ang medical na asistensya na natawan man tulos partner nin ayuda kan Ako Bicol Party List asin kan sa tuyang programa. Para maaraman ta Yan. bilog na detalye, aramon tayan sa mainistorya na matsinika na si Aika Perry. Hirap magsalita, matamlay, balisa at paralisadong pangangatawan. Ganito namin naabutan ang 47 taong gulang na ilaw ng tahanan sa Sorsogon City na si Marites Coronado. Ugat nito ang samot-saring mga sakit na heart enlargement, sakit sa thyroid at high blood na nauwi sa 4 na beses na pagkakastroke na naging rason upang maparalisa ang kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Maliban dito ay mahina na rin ang pandinig ni Nanay Marites. Dating full-time housewife si Nanay Marites, ngunit dahil sa sakit, wala na siyang kakayahan upang gawin ang mga gawain sa loob ng bahay. 4 ang anak ni Nanay Marites, ang 28 taong gulang at pangatlong anak na si Romel Coronado, ang siyang kaagapay ngayon ni Nanay Marites. Sabi ni Romel, masakit bilang anak na makitang mahina at nahihirapan ang kanyang ina. Para kahit papaano na gumaan ang pakiramdam ni Nanay Marites, ay mayroon itong samot-saring mga gamot na iniinom. Upang matustusan ang pangangailangan ng pamilya, katuwang ni Romel ang kanyang ama sa pagtatrabaho bilang construction worker. Sabi niya, kahit na may sarili siyang pamilya ay nariyan pa rin siya upang suportahan ang kanyang ina. Bakuna siya kang pares kang dati na normal. Tsaka nakapag-aalan mo kami magiling madamta. Arog kayo ni paralyzed ng grabe po ang ano niya. Hirap na tigda na sa alos. Dahil na siya kaluwas. Digdiding na lang. Upang mabawasan ang pasaning problema ng pamilya, natugunan ng programang Aksyon Ko Tabang Ora mismo ang medikal na pangangailangan ni Nanay Marites. Salamatunon po ta. Saro ang magurang ko na natawan ki opportunity para makaano sa Ako Bicol. Maski pa paano po, maski malit na bagay, dakulaw na po para sa muya. Dahil maski arog kayo ng sitwasyon may nakakatabang pa man sa mga maray na buot, lalo na sa party list na Ako Bicol. Dakulaw na pasalamat po sa Indo. Malapit sa puso ni Congressman Saldico ang mga ilaw ng tahanan tulad ni Nanay Marites. Kaya naman, prioridad ng programang Aksyon Ko Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List na masuportahan ang kanilang pangangailangan. Ayan partner, ang pinamating pagtabang, pagtaunin pag-asa kan Ako Bicol Party List kay Nanay duman mismo partner sa Sorsogon City. Sabi nga ni Aika Perry, sarong ilaw ng tahanan na medyo nagpurupalsok ta naghilang. Oo. Pag ang sarong bumbilya partner, madali na partner yung pagsasabing igwanin kamatean, kumpara man sa yan partner, bako man so pag buminundi, igwan na talaga ni ano. Pero iyan, saro Ini lang ning nagpurupalsok. simbolo, parupalsok. Ibig sabihin, may kamatean partner. Yan, alagad ang sabi nga ni Kanaki, dakulang salamat sa
Salamat ako Bicol. Ayan. Ayan, partner, sa na naman na istorya, partner, ng pagtaonin ayuda, asin pagtaonin pagkamuot kan ako Bicol Party List. Para partner, sabi digdi kang paradangog ka, pabati ang Astillero family, Gulundrina family. Sinitar ako kay ni Kasudma. Ako man, partner, iyo Ano man. man ngayon, garo reply ngayon yan Kung na ngayon Ako di ka magpareribok, tao ni ko, nagpaayahay na. Yan, partner, sabi niya, ini nga patunay na ako nga pirmi, nakaantabay any time of the day. Okay. Partner, sa satuyang pagbabalik, daragang gurang sa Iriga Camarines Sur, natawanin medikal na asistensya. Kaya dyan sa nagamo, una ko pati daragang gurang, natawan ka na ko Bicol nin agong. Natawan ka Asistensya! Partner, dire-diretso kita, partner, sa tuyang paghatod din pag-asa asin tabang. Partner, gurano ka importante sa imo an sa imong mga mata? Oh, syempre, partner. Dahil sa mga mata ko, nailing ko ang kagayunan kan kinaban. Kagayunan kan sa kuyang super love. Pati naman kagayunan kan mga hinanga ang kong mga artista. So kapandok ni Maha, dahil mo pigangaan. Iyo, pigangaan ko man ito. Partner, natatakot ka ba, partner, na umabot an aldaw na an sa imong mga mata maglabo? Oh, natural, partner. Takon lumabo ang mga mata ko, dipisil na. Maglabo dahil sa sarong helang. Oh, kaya nga ni ang solusyon, partner, habang malinaw pa ang mata, labu-labuhon na ang paggamit. Aha. Partner, kasi, ang mata baga, partner, iyo iyan ang sense of sight na nakaka-apresyar, kan kagayunan kan kinaban, kagayunan kan sarong bagay. Kaya, partner, kulang kita. Kunan sa tuyang mga mata, partner, sabagay, lumabo na. Kung minsan, may rason man kunday ka nakakailing Kasi arayo ka sa tentasyon, arayo ka sa kasalan, ano Obligado pa? kang pakaputon. Obligado kang pakaputon. Arog ka itoong sukay, ano? Day ko man nailing na dakula, kaputan ko na ko na. Hain ka ngaya, partner. Arog ka yan. So, gagamitin mo na naman sa ibang paagian, sa Yan. ibang paglabo kan mata. Ito baka gamiton pa kaniba. Ayan. Partner dyan kaya sa Iriga Camarines Sur, namid bidan kan tabang medical team an solo sa buhay na daraga na napundo sa iyang pagtatrabaho. Partner, huli kan sa iyang helang sa katarata. Or Diyan sa helang lugar na yan, katarata. ang apod kan mga gurang na darag, gurang na sultiro, angot. Gurang na soltero. Pati daraga. Angot. Angot. Nata ito. Ay, iyan ang termino dyan. Sa kamasur. Angot. Okay. So, Kaya digdi gustong sa tuya, sabihin, ining natabangan ini, angot ini. angot. Okay. Digdi sa tuya, daragang gurang or solterong gurang. Aduman angot. Angot. Duminulok ini partner sa satuyang programa na matabangan in medical na asistensya para pagpapalaser partner kan sa iyang mga mata na tulos man natabangan kan sa tuyang programa. Tanganing mas maaraman ta partner ang bilog na detalye bit-bit yan ni Ms. Aika Ferry. Sa mundo na ating ginagalawan, ang ating mga mata ang may pinakamahalagang papel sa pang-araw-araw na buhay. Ito rin ang instrumento para gabayan tayo sa magandang kinabukasan. Ngunit, paano kung dahil sa isang sakit ay paunti-unting manlabo ang iyong paningin? Paano ba ito makakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao? Isa ito sa pang-araw-araw na pagsubok na kinakaharap ngayon ng 45 taong gulang na dalaga na si Nori Dilitado ng Iriga Camarines Sur dahil sa sakit na katarata. Kwento niya, malaking porsyento ng kanyang sakit ay nakuha o namana sa kanyang pamilya. Bata pa lamang daw siya nang maramdaman niyang may kakaiba sa kanyang paningin. Panganay sa 6 na magkakapatid si Nori, kaya naman kahit na may iniindang karamdaman, ay mas pinili niyang magtrabaho bilang kasambahay upang may maitulong sa pamilya. Habang todo sa pagtatrabaho noon bilang kasambahay taong 2004, dito niya na naramdaman ang paglala ng panlalabo ng kanyang kanang mata at nang magpakonsulta ay nauwi sa katarata. Dahil sa kondisyon ni Nori ay nahinto ito sa pagtatrabaho. Sobra talagang hirap, ma'am, kasi yun nga, gustong ko man magtrabaho dahil sa sitwasyon ng mata ko. Di ko talaga magawang magtrabaho o lumayo dahil nga sa kalagayan sa mata ko.
Abiso ng kanyang doktor na maoperahan kaagad ang kanyang mata upang maiwasan ang tuluyang pagkabulag. Hindi niya noon alam kung saan kukuha ng pera dahil sa kawalan ng hanap buhay. At dahil malapit sa puso ni Congressman Saldico ang mga Bicolanong sinubok ng karamdaman, natugunan ng medikal na asistensya si Nori upang maipalaser ang kanyang kanang mata. Inabot din namin ang food packs. Salamat po salamat. Una po, inuulit ko sa taas dahil naging instrumento po ang Ako Bicol para matulungan po kami. Makakaasa po ang party list Ako Bicol. Habang may party list, nandito po kami. Walang sawang pagbigay tulong at pag-asa ang laging misyon ng programang Action Ko Tabang Ora mismo sa mga taong sinubok ng karamdaman. Maski Ayan. malabo, partner, ang paghiling niya. Ang sa iyang memorya, asin pasasalamat, partner, dire-diretso sa Pero Ako naglinaw Bicol. na maray ang isip niya, naglinaw ang pag-asa na dahil sa Ako Bicol, may matabang, may makakatabang ang mga kababayan. Saro na naman na istorya, partner, Siya mismo ning nagtarang. pagtaunin pag-asa. Habang may makakaasa ka muna, habang may Ako Bicol, may matabang. Ayan.